Zotoi motivational video só adde manúcor bála maincór advice fúno, tarforeyó onottún monor mazé ekkán sual tái zaibo. Ki sual hoilé, aññí ki boniyum, ki óiyum? Allaye añáre ekkán sóñço háyat diyé, baçi ekkán háyat diyé, háyat iánor mazé aññí ki óito sair? Aññí ki bonito sair? Ba aññí ki ói táikki? Endilla ekkán sual monor bútore tái zagói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hi friends, ken asón? Acá gorí beggún bála asón, alhamdulillah. Aijjar ei video ye bodolai dit fare onor zibonor kahanire. Etolla video cúruttu céc foijjonto soón. Allaye añáre ekkán sóñço zibon diyé, zibon iánor mazé aññí ki bonito sai? Añár kómota hoddúr asé, añár level hoddúr, aññí hoddúr foijjonto zai muúmikká zai faijjum? Ba aññí ki añár zibon iánor mazé sóñço ekkán háyat diyé, háyat iánore ki meçi haçi haçi otóba rodor ham gorí gorí, bidecót mazé kuli ham gorí gorí haçai felaiyum néki? Náki añár kómota ziyán asé, añáre Allaye akóle solim ziyán diyé, iánore bebohár gorí aññí ekkán ucco manor kessú ham gorí faijjum ba bidda cíki faijjum? Añár nizor decólla, nizor fuaindólla, nizor bouwólla, nizor górolla, ba manúcor hañsé sommanito óibolla, duniyaye sinibolla, endilla honó kessú gorí faijjum? Náki aññí eddúrot mazé tái zaiyum boi, aññí zeddúrot así, náki aññí ettún aró norom tái zaiyum boi? Maincé duniyair mazé bout kessú gorér, bout kessú orzon gorér, bout kessú hamar, bout kessú gorér. Kintu aññí to kessú gorí nofarir, aññí kessú gorí nofarir ká? Aññí onoré yián nohoiyum ze one yián gorón, one ki goríban, yián one zanon, onoré yián gorón, yián nogoijjón, yián aññí honi faijjum, yián onottún basiyóre luwa foribó, one ki goríban onor life olla. Life yiánoré sázaite manúicottú bout hoctho gora fore. Hoctho sára honikka life ore cúndor bade sázai faijjé de nái, cúndor gorí faijjé de nái. Zodi honikka life ore zodi diyan no dóile, Allaye ziyán demak diyé yiánoré bebohár no goré dóile, manúic íbar life eddúrot mazé dóngcor fotot tái zagói. Kuli kuli tái giyói, no boiya no boiya tái giyói, saman boiya samainna tái giyói, ailla ailla tái giyói, zailla zailla tái giyói. Zará knowledge ore bebohár goijjé, akóle solim ore bebohár goijjé, ítara abar dami boni faijjé. One hoit faron bái, aññí dami óiyore ki goijjum? Zeddúrot así, eddúrot bála así aññí. Aññí rodor ham gorí, rodor ham gorat mazé aññí zibon félai di. Tóile somosya nái, yián óilde onor bektigoto motamot. Yián óilde onor bektigoto motamot, yián óilde onor befar. Aññí onoré nohoiyum de one yián nogoijjón, oinno ekkán kessú gorón. Karon yián onor monor sádinota, yián óilde onor nizosso. Yián mazé honikkar odikar nái onoré honó kessú goríbar. Kintu ekkán báfi soón, añára ze sair dinna duniyait aiccí, yiánor mazé zodi añára duniyai dakár, duniyaittú ekkán zodi hamai nofarí dóile, añára duniyai yiánot aní aibar maánigan ki? Ba yiánor bosobas goríyore ailla haçibar maánigan ki? Yián etolla añárattún, añárar demak yiánoré estemal gora foribó. Keéngorí estemal goríyum, yián aññí onoré ekkána gorí buzái di cúndor gorí. Duniyair mazé buddí hamaito sailé, thiañ hamaito sailé ba somman hamaito sailé nizottún foricrom gora fore. Gura hála añára eskulot foijjí, eskulor mazé mastor añáráre fonná foraito. Kintu fonná foraito mastore, kintu honikka forito, honikka noforito. Friends, ekkán hotá mone rakíba de, eskulor mazé zodi 100 zon fuain eggúa classroomot táke, kintu fañs zon fuain fac gorí fare de, aró 95 zon fuain fail zagói. Otóba fúañti fonná foijjé de endilla 100 zon zodi classmate táke, kintu duwá tinnúa fua ítara zaiyóre lekáfora gorí bála ucco manor daktor, mastor, injiniyar, endilla bigyanik endilla boni fare de, endilla dui zon tin zon neile de, bakigún borbad zagói. Óile fanor duan besa fore, noile bazo malor diyan diya fore, íte cikka zattaran fai zattaran loi. Kiyá yiánor maáni ki onora zanon né? Friends, mastore honódin fonná forai nofare, fonná dahái di fare de, fonná nizottú fora fore. Etolla aññí onoré yián hoiyí de, one ki goríban, yián onottú basí luwa foribó, aññí onoré dahái di nofaijjum. Nizottú basí luwa foribó, zeén mastore fonná foraibár somot mastore dahái diyé de blackboardot lekíyore yián endilla, yián endilla. Kintu foijjé de hone, ze zattú foribár agroho asé, ze nizor demakore estemal goijjé, íte fonná faiyé, ar íte fori faijjé de. Ar zará mastore dahái diyé de yián loi research gorí nosá, matá no haça, hoctho nogoré, íte eddúr mazé fail giyói. Fonná forai nofare, fonná dahái di fare de, fonná nizottú fora fore. Yó onor life olla one ki goríban, onottú basí luwa foribó. Onor kómota hoddúr, onor joggota hoddúr, onor muúmikká ki goríba, ki gorí faron, yián onottún basíyore, zasai gorí basíyore luwa foribó. Friends, zodi endilla mone gorón dóile, añár dara kessú noóibo, de hín aññí fariyum néki, aññí e levelor manúic néki, dóro aññí eggúa lebar manúic, añáre hone gonibo, añáre hone fatta dibo, dóro aññí bekar manúic, te añár dara hín ham noóibo, hín aññí bebsá gorí faijjum néki, dóro hín añár dara ham néki, aññí YouTube channel gorí, channelor mazé hotá hoi faijjum néki, añáttu gaa hafibó, añáttu hotá nuaibó, aññí gan gai faijjum néki, hín añár dara sombob no, aññí tabligor jamat háçiyore aññí amir sáb boni faijjum néki, aññí maincóre boyan gorí faijjum néki, dóro hín añáttu corom laibo. Friends, iín óilde beggín onor búl, onor bron, onor demakor búl. Karon onottú onore ziyán Allaye demak diye, yían zodi one estemal goron, onor demak yíane bout kessú gorit fare. Duniyar maze manúic prithibi otoba duniya yíanottú oinno ekkán duniyat zaiyóre gór bandiyóre bosobas goríbolla, duniya yíanore bodolai oinno ekkán bodola duniyat zaiyóre bosobas goríbolla foijjonto manúice forikolpona loiye. Cúdu nizor demakore estemal goríyore. Endilla onor gano, añár gano, beggúnor gin demak, endilla demak. Kintu ítara demakore estemal goijje, demakore sob somoi foriskar goijje, sob somoi ítara zal fára di dui, efan example hísafe, ítara demakore dui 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 foriskar goijje, ar demakore bebohar goijje, zetúnu gorom diya fore gorom diye, zetúnu thánda diya fore thánda diye, zetúnur maze háiddo diya fore háiddo diye, faní diya foille faní diye, demakore engori toru taza gori manúice sandor dec, mongol groho, ze Venus groho, omuk somuk, fatal furot ki asé de, asmanor uore ki asé de, iín foijjonto manúice lot faiye. Friends, añí onore no hoiyum, one demakore bebohar goríyore one sandor decot zon. Karon yían hoito onor dara sombob no óibo. Beggín ham, fottíkkan ham, fottík zonolla sombob no óibo. Ek ek zonor, ek ek zonor, ek ek dhoilla level asé. Onor matá onuzai, onor haz karbar onuzai, onor komota onuzai, onor gar bol cokti onuzai one honnán gorí fariban, yían one basi lon. Onor life ore nosto gorí no felaiyón, zibonore dóngco gorí no felaiyón. Hoito onor zibon dóngco óiye fúañti onor bou fuain, onor fuain zin asé, inor zibono dóngco ói zaibi. One táigiyóre uggúa manúic hawaldari gore fulicor, jelhánar hawaldari gore, íte 20 bosór hawaldari gorat táigiyói. Ar uggúa manúic fulicot bótti óiye hawaldar accíl 1 bosór, íte ditiyo, titiyo bosórot zai, íte boro uggúa sarfúilla ofisar boni giyói. Hawaldar, hawaldar 20 bosórot hawaldari táigiyói de kiyólla hoilé, íte hawaldari yíanor uore zaibálla cesta no gore. Ba ítar demakore estemal no gore. Étalla añára ar zibá hawaldar hoir, hawaldaror fuain honódin hawaldaror uore zaibálla cesta gorí no goribo, ba himmot no óibo. Kiyá baf eddúr zai faijje de yar uore zai no fare étalla. Étalla añárattún sob somoi nizore ahol ziyán asé yíanore estemal goríyore añárattún nizottú kessú bana foribo. Añárar decólla, añárar zatilla, añárar koumolla, añárattún endilla kessú bana foribo. Étalla ze ziyót asón, yíanottún one ki goríban, onor life olla, foila cúruttu onor life ore sazon. Añára nizor gór bari thík no rakí dec zuddó goijjum boi hoilé, yían hotá luwa no zaibo. Agottú nizottú doro ówa foribo, nizor fuaindottú doro ówa foribo, nizor ahali ókkolore doro gora foribo, nize mozbut ói baade añár dhákor gunore mozbut gora foribo, toi baade decor gunore mozbut gorí fariban. Étalla age onora nizera mozbut on. Ki goríban, yían one zanon. Cíkka loito sailé dhebalottú no loi fare. Cíkibar címa sára cíkka asé. One zodi cíkito son, ze hono thaimot, ze hono zinícottú cíkit faron. Cíkito sailé gasottú cíki faron, cíkito sailé bacottú cíki fariban, cíkito sailé dhebalottú cíki fariban, cíkito sailé one asmanottú cíki fariban, cíkito sailé meçittú cíki fariban, ze hono kessúttu one cíkka loit faron. Cíkkar hono céc nai. Cíkka ze hono thaimot, ze hono kiyattún, ze hono zagat one loit faron. Dhebalottún cíkito sailé onore añí udahoron di buzai keéngori cíkiban, dhebalottú keéngori cíkka faibo. Fool óiye no Córif bái, añí fool no ói. Añí onore buzai di. One zodi dhebalor hañsé zaiyóre sát fan sinta bábona gorí saiban, dhebalore hoiban de tui en nizam mari kati tákos, noká matos, tui endilla di bonbon iyót boi táibi de, noká loros, tor hono hotábatta raká nai, endilla hoiyóre adá gonthá bot boron, dhebale onore ehór zuab de no son. Zodi zuab no de óile, one dhebalottú cíkka yián lon ze, añí dhebalore edin hoilam, edin bot borailám, dhebale ehór ká zuab no dilo. Friends, duniyar maze manúic endilla asé, cúdu nizor bibekore buzaito sa, nizor dukko buzaito sa, kintu ar zone ki hoitto sar, yián fuinto no sa. Endilla hodún manúic asé. Endilla manúic olla dhebalor hañsé zaiyóre cíkka lon usit. Zara nizor gán deháito sa, nizor gán prokac goitto sa, ar zonor gán mothíyo fuinto no sa. Endilla manúic beci asé. Ítarattún, ítara cíkka loi fare dhebalottún. Zen, dhebalore zedin hoiba ho, nizam mari táke, no mate. Endilla añára cíkito sailé, ze hono zagattún, ze hono thaimot cíkit faron. One endilla hoit faron, "Are, añár dara óibo niki? Añár to ehón 30 bosór boyos ói giyé, añí cíkiyum hotte, goríyum hotte." Cíkite cíkite zaibi 10 bosór baade, 40 bosór boyos ói giyé, añí goríbar thaim hotte faidde, iín añár dara sombob no óibo. Tóile friends, one honodin success ói no fariban. Étalla one zeddúrot asón, eddúrottún one ekkán emon endilla ham basai gorí lon, ze hame onore kamiyab goríbo, onor fuaindore kamiyab goríbo, one duniyait akératot duni mikká cánti faiban, endilla ekkán hamore zasai goríyore basi lon. Tarfore ham yiánor maze aste aste mehénnot goron, aste aste mehénnot goron. Ene ekkebare nizor dinor ham, nizor ai income ore bad di ham yiánot lagi tái no fariban, endilla gorí no fariban, endilla goille songsar dóngco ói zaibi. One songsar basaibar fúañti fúañti onottú ham yiánor maze aste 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 mehénnot gorat tákon. Aijja no háilla, háilla no óile foóru, foóru no óile toccú, Allaye eddin din onore kamiyabi milaibo. Fúañti fúañti Allar hañsé dua saiban, Allaye zen onore yiánor maze success gore. Fañs wokto namaz foriban, Allar hañsé dua saiban. Allah oboicce onore success goribo. Muúmikká zat táiban, Bangla maze ekkán probad asé. Bangla maze ekkán probad asé, "একবার না পারিলে দেখো শতবার, পারিলে সে কথাটি বলিও না আর।" Ekbar no farile hoóde 100 bar cesta gorí so, Zodi 100 baror bútore ekbar faijjó de óile hotá yián ar foórai no felaiyó. Yó aññí ekbar no fari buli fissá no zaiyum boi. Añára zodi honó ekkán ham mumikká zaito saiyóre honó uggúa dákka hái, éilla ekkán ham goittó sailé añáráttu bout dhíla uzát há foribó, dákka há foribó, gail fúna foribó, hotá fúna foribó. Iín beggúnottún, keñça iín beggúnottún goliyóre zai faillé añára yián mazé success ói faijjum de hétolla. Honímikká ham ekkán cúru goijjón, muúntu honó ekkán féza foijjé, fissá aine zaiban goi, mumikká zat táiban, sob somoi Allar hañsé dua saiban. Friends, onoráre aññí kissú buzáibolla saiyí de, añárar zati zun asé, añárar Rohingya koumor bútore manúic añára bicí borbadi táki giyói goi. Añárar bútore uggúa kamiyabi manúic nái, uggúa dami manúic nái, uggúa technology nái, uggúa bigyanik nái, uggúa boro professor nái, endilla uggúa principal nái, endilla honó kissú añárar koumor bútore nái. Ontoto añára boni no failleyó añára demakor bebohár gorí, estemal gorí, añárar fuain loi banai. Ar nizeyó cesta gorí sailé boni fariyum. Ar aññí MD Shorif Arkani, aññí añár hálot hondilla accíl de, ba aññí keéngorí manúic óiyi de, añáre Allaye hoddúrottu hoddúrot ainné de, yián aññí onoráre oinno uggúa video mazé siyára dahái onoráre aññí golfo gorí buzáiyum. Tarfore buzíban onorá manúic asóle cesta goillé hoddúrottu hoddúr ói fare de yián. Toi e foijjonto bidai rakílam, video lamba ói zargói, onorálla aró bout hotá hoitó mone accíl. Toi next video mazé aññí onoráre aró bála kissú advice dibolla cesta goijjum. Étolla hotágin zodi bála lage de óile hámaká share gorí diban, oinno báiye fúniyóre kissú faida hásil gorí fare fán. Ar onottú kissú hoitó mon táile comment box or mazé hoit faron, ziyán dekí añáttu kúci lage, endilla comment gorí faron. Baade video, channel ore subscribe gorí rakíban, zodi endilla honó kissú buddiman hotábattá ókkol fúniyóre onor hazor laibo fán lage de óile, nise lal hali leká mazé sip diyóre subscribe gorí rakíban, karon endilla sob somoi video ókkol añár channel ot uçát táibo. E foijjonto bidai rakílam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah hafez.